Stokwendera kurwa ase kaunti ya Kisii niko matemo kurwa ase kenyoro kia Nyamondo kigutuka se ward ya Bugusero bunge ya Kitutu cha South kaunti ya Kisii niko bagenderete gutigara no muchano ubatkana amono kubura ku mwana obo kurwa litkulie Jumatatu nabo niko babire bagwaka oroboti kurendo ikaboniga ranyakoba ugutoka na kuburi undu bwensi omororire yakobo kubamanya mnencheremo yokwane kinga babire bagutwara murembe matemo kurwa ase kenyoro kia Nyamondo ward ya Bugusero bunge ya Kitutu cha South kaunti ya Kisii nigo babire no muchano mega y'umwana obo yumanyikaine buna Boniface Mang'ere kubura rituko rya Jumatatu gwikira bonega sataramanyikana asare tonara abusirete umumura okoro ku Boniface okwena Mang'era igasirete rituko rya kuru Jumatatu maragoba omwana oyungo kwaro endurume ekerase ngwakare so imoka ominyoka sakumnyoka gochinto manyeti wana na batu sirete kuru eri Jumatatu twatamire komoriki otobori nigaro mutambe omomwamu abwate chiara macho okogusa ani arani aro getobosio nani aro gete na magoro na magoko chianga abegete erongi mwamu ne sweta abegete ya pinki ebwate obogreen gochieme kono iga ne tukitagi ingerete tukina abwate lakini teri nyingi asebasa bondo bwensi uranyare komorora kubakira esimi eri kubakonya kumonyora umwanchwa obo tokoro ku Boniface okwena Mang'era ene ntunda ya kabera asirire ntunda entangani gasirete 2019 ene myaka 5 nande yaerire tukamanyora ali magwawa itukoria 10 agolta matuko 10 siko wana kento nare gosaba inambe nere WhatsApp nane naboko nyerigi oso wake gocha se nambe 0708687138 kaki asomoko morora motokonye gaki twachandikira matuka kingo reporter getembe kurwa se bunge ya Kitutu cha South kaunti ya Kisii ninchi Nyakundi.